Hvað eruð þið að gera hérna í fyrirtækinu? Við erum að taka erlend dagblaðasöfn, myndasöfn eins og þau notuðu. Við flytjum þau hingað til Íslands og við skönnum inn gömlu pappírsintökin og afhendum þetta tilbaka til dagblaðana á stafrænu formi þar sem þeir eru komin með þetta í gagnagrunn og geta farið að nota myndirnar almennilega og leita þeim. En í staðinn eignumst við pappírsintökin eingöngu án höfundaréttar og það setjum við út á netið á eBay, Amazon og okkar vef og seljum það til einstaklinga og safnara og annarra og raun og veru búum þannig til svona verkefni úr þessu og náum að fjármagna skönnunum. Öll dagblöð hafa farið gegnum mjög miklar breytingar núna síðustu ár. Það er alltaf að fara yfir í stafrænt form hjá þeim og allt prentað og annað að minnka. Og þau sitja uppi með þessi stóru myndasöfn, hafa mjög takmarkaðan aðgang að það því að þau eru öll bara í umslögum, þetta tekur pláss, þau eru að tryggja þetta, þau þurfa að vera með starfsfólk í þessu. Þannig að við komum inn og raun og veru tökum þetta af þeim og skilum þessu bara í stafrænu formi þannig að allir starfsmenn, blaðamenn og aðrir geta leitað og það er búið að varðveita myndina til frambúðar á stafrænu formi og hægt að taka afrit af henni og svo framvegis. Þið eru auðvitað smátt að þróa starfsemina og þeim fjölgar auðvitað myndunum sem að þið eru með. Hvað er inni í þessum skáp? Já, hérna er það sem við erum búin að, þetta er allt skannað og hérna til dæmis er Daily Telegraph frá London safnið. En þetta er allt komið hérna núna í okkar kerfi, svona lagerkerfi og þetta er bara myndir sem er að fara í sölu. Það sem hjálpar okkur hvað viðfangsefni gríðarlega fjölbreytt. Alls staðar út í heimi eru áhugamenn eitthvað af þessu. Þetta getur verið kvikmyndahetjan þeirra eða sporthetjan eða gatan sem þeir bygga á eða þetta afið þeirra eða þeir voru ungir og svo framvegis. Og loksins komin aðgangur að þeim og fólk getur þá keypt þessi eintök og þetta er bara þetta eina eintak sem í boði sem með einmitt stimplum og skrift aftan á annað og svona mjög einstakt að eiga. Við áttum svona safn sjálfir af fyrirtæki sem við keyptum í Svíþjóð. Þannig að við fórum að skoða hvað var hægt að gera við þetta og fengum sérfræðinga að hjálpa okkur og þá sjáum við að það er verið að kaupa og selja svona myndir á netinu. Þá byrjum við að búa til bara svona viðskiptaáætlun og svona verkefni í kringum það. Byrja þannig að við ætlum að skanna þetta bara í svona svokölluðum flatbed skönnum þar sem við myndum bara opna skannan, setja mynd, loka, opna aftur, snúa henni við, skanna bakhliðina og svo framvegis. En eftir við fórum að skoða þetta betur þá eru til miklu öflugri skannar, keyptum þannig og byrjum að nýta okkur það og þá uppgötum við alls konar sem að laga í ferlunum. Þróuðum okkar eigin hugbúnað sem hefur verið í þróun núna í 4-5 ár og ég held að við skanna 400 myndir fyrsta mánuðin sem við gerðum þetta og vorum ánægðir með það. En núna erum við að skanna svona 6.000–8.000 myndir á dag og stefnum á meira. Og það er bara eitt annað fyrirtæki sem að þið vitið sem í þessu í heiminum? Já, það er eitt í Bandaríkjunum sem að gera svipað, byrjaði á undan okkur en við erum komnir fram á þeim núna í afköstum og það gerir þetta líka mjög svona spennandi fyrir okkur því að það er enginn í Evrópu annar að gera þetta og þetta er alveg ný lausn sem við erum að bjóða upp. Þetta er annað safn sem við erum með. Þetta er fyrsta safnið okkar og hérna getið þið séð dæmi, hérna eru myndir úr finnsk-rússneska stríðinu og þetta er hluti af því sem við erum að vinna í. Hérna eru stimplar sem við þurfum að taka tillit til. Þessi til dæmis handskrifuð sem gerir mun erfiðara fyrir okkur að ná upplýsingum aftan á og erum með sérþjálfað fólk í að lesa slíkt. Stundum þetta vélritað og þá náum við að láta tölvutæknina að lesa þetta. En algjörlega, þetta er það sem menn að eignast, þessi orginal eintök. Aftan á myndinni sagan. Það það sem gerir hana svo einstaka. Af því að ef við tökum mynd sem bara portréttmynd af Winston Churchill, þú getur kannski fengið eitthvað svipað myndið álíka stafrænt og prentað hann út í alls konar eintökum, en eintakið sem við erum með akkúrat eintakið sem var hjá dagblöðunum og þar eru þeir að skrásetja bæði sögumyndarinnar, það þeir stimplana og segja að þetta hérna mynd frá Daily Telegraph og við eigum hana. Það eru settar dagsetningar á hvenær myndin birtist í blöðunum og svo náttúrulega upplýsingar á bakhliðinu myndina sjálfa. Þannig að þú ert með rosa mikið að alls konar sögu og stimplum og upplýsingum aftan á sem gerir hana svo ótrúlega einstaka og það það sem að fólk að sækjast eftir sem að kaupa þetta. Það eiga akkúrat þetta eintak sem var í geymslum dagblaðanna og blaðamaðurinn var að halda á henni og ljósmyndarinn jafnvel sjálfur að framkalla hana á sínum tíma. Við erum með hugbúnað sem náttúrulega bæði að greina fram- og bakhliðina og varðandi bakhliðina þá erum við að taka textan sjálfvirkt með OCR-tækni aftan á og þar greinum við textan, finnum út hvað eru staðsetningar, hvað land, hvað borg og við stingum upp á því við þá sem að flokka, hvað eru ártöl
Svo framan á erum við að nota gervigreind til þess að greina hvað á myndunum. Það er komið mjög langt og nýtist að mörgu leyti. Það er hægt að greina gerða flugvél, gerða bílum og það getur greint ef þetta er hermaður eða ekki. Og svo notum við tæknina til þess að finna hvort myndin er lit eða ekki, stærðin á henni og ýmislegt fleira. Og þetta er allt komið í svona tiltölulega svona stórt kerfi sem við verðum að smíða svona smám saman til þess að flokka þetta og flokka þetta hratt. Svona lykillinn að því að geta búið til viðskipti úr þessu er bara magn. Við þurfum að gera þetta í miklu magni því að hver mynd er ekkert að seljast á neitt bara rosalega mikið. En við náum að gera góðan business úr þessu með því að ná þessu magni. Það eru svona sérþjálfað fólk hjá okkur sem fer yfir hver einu og einustu mynd en við svona matreiðum þetta fyrir þau. Þannig að ef þú ert að flokka myndir hjá okkur að þá færðu þetta upp á skjáinn hjá þér og það er búið að stinga upp á svona öllu þessu helsta sem við getum núna. Þannig að þú getur svona bara með nokkrum smellum klára myndina. Þegar við byrjuðum vorum við svona kringum 14 mínútur með hverja mynd og við erum búin að ná því niður í svona í kringum 2 mínútur og erum alltaf að reyna að finna leiðir hvernig við getum gert fleiri í einu sem eru eins og sameina tíma og látið tæknina hjálpa okkur. Við erum að fá rosa góð meðmæli og við erum að skila okkar og þetta er að virka mjög vel og þetta hefur verið farsæl verkefni, þau verkefni sem við tekið á okkur. Þeir sjá ávinninginn, allt í einu eru geymslurnar hjá þeim bara að tæmast sem þeir geta núna bara leigt út og þeir spara í tryggingum og allt í einu er allt safnið komið á stafrænt form og þeir eru búin að varðveita það og svo framvegis. Við erum búin að fá alveg ótal skilaboð frá viðskiptavinum sem er að finna myndir af ættingjum sínum þar sem að það var bara ekki til mynd af þessum ættingja og þau voru að finna hana núna í söfnunum og þetta er svona hluti af því þegar þú opnar þessi söfn loksins eftir alla þessa áratugi og jafnvel 100 ár að þeir komast núna út á markaðinn og fólk getur skoðað þetta og bæði notið myndarinnar og keyptar að þá ertu að sjá svona fólk er að finna þetta bara því að það er að googla sig eða einhvern annan og leita hinn á þessu og finnur þá svona ljósmyndir sem er eitthvað tengt því sem þeir áhuga á eða þeim sjálfum. Og svo er þetta þannig að það finnast í þessu alls konar geimsteinar og perlur en fullt af þessu líka eitthvað sem að enginn hefur nokkurn áhuga á. Við köllum suma myndirnar salat. Það getur verið bara myndir af salati til dæmis og í lit og þú ert ekki að fara að selja. Það er fullt af einu á milli sem á ekkert erindi bara í sölu hreinlega og það er hluti af ferlinu okkur að við flokkum allt. Við erum komið með ákveðs reynslu og sölusögu og nýtum það. Við náum að greina Marilyn Monroe og Elvis Presley frá salatinu. Svona í dag erum við að selja svona bilinu 10–20%. Það svona fer eftir söfnum og þannig er módelið. Við erum búin að gera þetta núna í 5 ár og við erum ennþá að selja úr því sem við skönnuðum fyrst og það er meira þess að gerast að það er að verða til eftirámarkaður með myndirnar. Þannig að við verðum bara að sjá til. Við erum bara að fara í gegnum Amazon-skóginn með sveðju og sjáum ekkert svona langt fram í tímann sko. Mögulega verðum við ennþá að selja úr þeim eftir 20 ár, kannski stoppar salan á einhver tíma, það verður bara komið ljós. Þið vitið ekkert hvað verður viðfang sagnfræðinnar í framtíðinni? Nei, það voru ekki margir sem héldu að það væri hægt að selja pappírsendurkinn fyrir 10 árum. Salatið? Og kannski salat.